Tanyoe ureuëng Aceh hana nyang rugoe. Ureuëng Aceh hana nyang rugoe. Hana tapeugah gob, gob hana tamong lom. Meunyoe tanyoe ureuëng Aceh hana nyang rugoe brat-brat that, tapi-tapi untông. Hah? Rubah Honda. Patah pha, untông, hana patah takue. Ha, mantong untông. Allah. Ka geubi susah lagée meunoe? Ka geususah ai keudeh pakon meunoe. Ha? Tasaba. Ha. "May yuridillahu bihi khairan ayusabahu." Kalau Allah mengkehendaki dirimu itu baik, maka Allah senantiasa memberi cobaan kepada dirimu. Na hadih lom, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng nyang geugalak lé Allah Taala dalam kebaikan, berarti ureuëng nyan geubi pham dalam agama, roh tajak beuet. Óh lheueh na lom. Sama si hadih, teuma ujong jih beda. "May yuridillahu bihi khairan." Kalau kamu masih direncanai oleh Allah untuk masuk dalam orang-orang yang baik, artinya orang yang akan diridhai oleh Allah, maka senantiasa kamu selalu saja dalam cobaan. Tanyoe ureuëng meuiman na susah, tapi nyang geubi, geubi. Ha, geubi göt jeuet, geubi hana göt jeuet. Sabab mandum bak geutanyoe göt, horot göt. Lagée nyan nyang göt bak Allah, lagée nyan nyang göt bak Allah. Ha. Ma nyang sayang, ha? Salah muphom. Ha. Teuka trok bala lagée meunoe, yakin hana meu'oh. Ureuëng jak beuet ramé. Ha. Ureuëng jak u meulasah dumpeue ramé. Karena teungoh dalam bah. Ha, iyo that-that kong meuninggai. Ha. Rupa jih, watée ka geupeuyö-peuyö lé Allah Taala, iyo. Mantong göt, item yo teuh. Na ureuëng? Han yo geuh. Brat bak nyoe na kumah han geukheun dah. Walaupun nyang kumah han teuk roh gayang-gayang. Ha, nyan berarti nyan ka geutôb perasaan di Allah. Ka geutôb pemikiran nyang beutôi. Ha. Sabab teuka geubi bala lagée meunoe kan? Tanyoe payah tapeugah, ureuëng awai brat lom. Nyang meunan payah takheun. Bék tapeugah tanyoe brat that, ureuëng laén leubeh brat bak geutanyoe. Ha, dan lé geutanyoe ka göt meunoe. Tanyoe ureuëng Aceh hana nyang rugoe. Ureuëng Aceh hana nyang rugoe. Hana tapeugah gob, gob hana tamong lom. Meunyoe tanyoe ureuëng Aceh hana nyang rugoe brat-brat that, tapi-tapi untông. Ha? Rubah Honda. Patah pha, untông, hana patah takue. Ha, mantong untông. Ha. Berarti nyan bahasa nyang geupeugah nyan peue? Geubi seumangat. Jadi bahasa ureuëng jameun nyan rupa jih na kaedah. Na kaedah watée nyan bak peugah phon, watée keujadian baroe jih. Nyang payah tatanyong lé geutanyoe, ureuëng nyang kheun untông phon-phon nyan soe? Teuntée saja ureuëng malém. Nek-nek tanyoe nyang malém. Bang geupeugah, "Ma hana lé lôn ka meuntibak u keulampu tutong rumoh, untông hana tutong kah-kah." Ha, tutong rumoh tapeugah laén. Nyan tutong droe tapaki. Ka tutong droe. Untông hana tutong keu meusaboh rumoh. Ha, na nyang meuninggai u droe. Untông hana meuninggai mandum. Ha, mantong na pat meuudeb-udeb. Nyan bahasa, nyan bahasa gét. Ha, bahasa nyang geuciptakan nyan untuk memberi seumangat. Maka dalam hal nyan, lé geutanyoe payah tapahami udeb nyoe nyoe, udeb tanyoe nyoe nyang ka geujok lé Allah Taala, ada nyang neureuncanai lé Allah leubeh gét. Hai nyang ka teuntée meunoe, ureuëng le geujok cobaan geuneuk peuamphon dosa. Ka lheueh geujok inoe donya ladôm, meunyoe tatem saba uroe akhirat, lagée nyang ka lheueh tabeuet, geupeudeb. Geupeugasien tanyoe dalam dunia. Berbahagialah, hana rayeuk that peurtanyaan uroe kiamat. Tanyoe inoe lam donya nyoe pas-pasan udeb deuk-deuk troe. Bah keudeh. Uroe kiamat hana le that peue tanyoe. Sabab uroe kiamat teungoh, sineuk na breueh, sineuk geutanyoe. Meunyoe na breueh nyang meudoboh umpang, pajan habéh, eh? Nyan phon ilée geutanyoe meunoe, kah padum boh umpang na breueh di rumoh. Dua boh. Saboh umpang padum neuh? Hana teurumpok bileueng kah? Tapi bak malaikat na catatan. Nyan dari seukian juta neuk breueh nyang na i rumoh kah. Neuk nyoe ho kamé, neuk nyoe ho kamé, neuk nyoe ho kamé. Nyan kiban tajaweueb teungoh. Meunyoe geutanyoe seuréng deuk-deuk droe. Geutanyoe ka padum boh na breueh, padum boh sak na breueh di rumoh. Meusikhan sak tan. Óh lheueh nyan, óh watée trok singoh uroe kiamat, na ureuëng nyang geupeulewat lé Allah Taala tanpa peurtanyaan. Karena ka brat cobaan inoe. Nyoe suasana lagée meunoe, tanyoe lagée droe teuh. Tanyoe ureuëng Aceh nyoe bék teukeujot-teukeujot. Sabab nyoe ka na beurita, hanjeuet jak seumayang taraweh ramé-ramé. Peue pih peugah ju peue nyang galak keudroe. He, deh tanya-tanya ju, teuma bék talawan. Bék tapeu-ulok-ulok droe. Tapi meunyoe ka teutiek-tiek ureuëng bak pintoe seumeujid, nyan bék that takarat. He. Pakon bék that takarat, tiek droe lagée nyang ka tapeugah-peugah, tiek droe dalam musibah itu terlarang. Teutapi, na nyang geuneuk jok lé Allah Taala, watée geujok lagée nyoe, tanyoe kiban cara tasikapi nyoe nyang geuyue lé Allah. Ha, jadi lé geutanyoe peurintah syariat, watée ka geubri bala geuyue meudoa. Ha, watée hana geubri bala geuyue meudoa cit. Artinya senantiasalah berubudiyah, mendoakan diri geutanyoe dan keluarga serta umat Nabi Muhammad beuna dalam kebaikan. Ha, bék gundah-gundah teutat, bék teukeujot-teukeujot teutat. Biasa mantong. Ha. Karena meutangieng sejarah-sejarah nyang na lam kitab rayeuk-rayeuk kan. Meutatém amalkan, ku aman udeb. Nyang lé ureuëng jameun-jameun na, nyang keu lagée bahasa bunoe. Ha, na ureuëng itheuet ie leubeueng watée geuh, alhamdulillah geuh. Geusujut syukur. Padahai ka ipeuek ie leubeueng watée geuh, peue geusujut syukur. Tanyong lé ureuëng, pakon na sujut? Biet-biet geusujut syukur. Beudôh ureuëng brôk akai nyang pak ipeuek ie teuh. Meunyoe geutanyoe nyang kambrat teuh. Nyang gobnyan geubeudôh ju, alhamdulillah, geusujut syukur. Tanyong lé ureuëng, hai peue na sujut syukur ka ipeuek ie watée nyan. Kiban lé droeneuh? Geujaweueb, göt ipeuek ie lupi, alah hana ipeuek ie su-uem. Meunyoe ipeuek ie su-uem, kan ka abéh luka kulét-kulét tu. Alhamdulillah. Lam ileumèe Allah Taala geupeuek ie lupi keu lôn. Tanyoe ék na. Ha. Gaya bèk tapike göt that akai teuh. Bèk tapike tanyoe göt that akai teuh. Ha, ka aulia tanyoe. Ha, tapike droe teuh, ha, hana göt teuh. Ha. Hai tateurimong lé geutanyoe nyan. Maka nibak uroe Jumat, Allah Taala ka lheueh neumeujanji neubri rahmat yang berlipat ganda kepada ureuëng-ureuëng yang neukeuheundaki oleh Allah. Nah, dan dalam hadis yang lain, wa fi hadisi Anas radhiyallahu anhu, dalam saboh hadis yang lain yang neubaca, yang neupeugah lé Saidina Anas radhiyallahu an, bak saboh uroe Nabi neupeugah, annahu qal, neupeugah lé Saidina Anas, bahwa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, berkata ianya Nabi. Peue neupeugah Nabi? Dan tersebut di dalam hadis yang menceritakan akan ini hadis oleh Saidina Anas radhiyallahu an. Lé Saidina Anas langsung neudeungoe daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, peue neupeugah lé Nabi? Bahwasanya ia bersabda dengan katanya, "Telah datang kepadaku Jibril alaihissalam. Hai Anas, tanyoe bak lôn neujak Jibril bak lôn." Meukiban, ya Rasulullah? Dan adalah di dalam tangannya itu cermin yang sangat putih. Mir'ah. Di tangan Jibril ada mir'ah baidha. Ada cermin yang sangat bersih, yang sangat putih warnanya. Dan berkata ia, neupeugah lé Jibril, watée lôn kalon bak jaroe Jibril na saboh ceureumen nyang cukup putéh. Neukheun lé Jibril bak lôn. Peue neupeugah lé Jibril? "Inilah hari yang mendatangkan akan dia atasmu oleh Tuhanmu, supaya ada ia jadi bagimu hari raya." dan bagi umatmu, wahai Muhammad. Jadi, umpama uroe Jumat lagée ceureumen nyang cukup putéh, ceureumen gleh, ceureumen nyang jeuet taloh droe. Tapi trang that, beutôi-beutôi peungeuh, beutôi-beutôi lagak. Neujak Jibril neupeuleumah, "Muhammad, nyoe pat na ceureumen." "Nyoe Jibril, nyoe ceureumen nyan lagak that." "Keupeue ceureumen nyan?" Dudoe neukheun lé Jibril, "Lôn keuneuk jak peugah bak droen Muhammad, Allah Taala keu gata ngon keu umat gata na neujok uroe Jumat. Kiban uroe Jumat, nyoe keuh lagée ceureumen nyoe." Peue makna jih lagée ceureumen nyoe? Allah mengembalikan dirimu dan umatmu kepada hari raya. Nah, jadi peue kheun? Uroe Jumat adalah uroe raya fakir, ha, uroe raya haji fakir miskin. Nah.